última maravilla del mundo, pues yo se la voy a presentar justo ahorita. Van a ver esa belleza de la naturaleza. Vamos donde están las piedritas. ¡Qué miedo, marica! Yo siento que ella me va a llevar el teléfono. ¡Hola! Joder, qué grande está. ¡Miren mi pelo del viento que da esa gran cascadota! David. Como acá una mano peluda. Hasta ahí llegamos, se puede poner esto ahí.